Дзӕуджыхъӕуы райдыдта профессионалон дӕсныйӕдты фӕндзӕм чемпионат Абилимпикс. Дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм сентябры онг дзы архайдзысты йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕм. Се хсӕн студенттӕ, скъоладзаутӕ, специалисттӕ. Ерысы фӕстӕ байгом сты цыппар ахуырадон уагдоны. Уӕлахизыл тох кӕндзысты хӕринаггӕнджытӕ, хъӕддӕснытӕ, механиктӕ. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ хаст ӕрцыд 11 дӕсныйады. Архайджыты куыстмӕ лӕмбынӕг кӕсынц эксперттӕ. Ацы аз уыдзысты ӕхсайӕ фылдӕр. Ӕрвылаз конкурсанттӕн феххуыс кӕнынц бархионтӕ дӕр. Ӕртӕ боны дӕргъы чемпионаты фӕзуӕттыл уыдзӕн тымбыл стӕлттӕ, равдыстытӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Уӕлахиздзаутӕ та республикӕйы командӕйы хыгъды бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалы. Мои дорогие участники, спасибо вам большое. Вы, каждая из вас уже победительница, победитель уже все. Вам всегда помогут. Никто вам не скажет, что нет, мы вам не сделаем этого. Пробуйте. Благодаря тем компетенциям, которые развиваются во всей России и которые предполагают еще открыть, эти возможности даются практически всем. Особенно это касается школьников, особенно это касается студентов среднего звена. Сегодня Абилимпикс допускает к участию взрослых граждан нашего населения. И уровень из года в год становится сильнее, масштабнее, качественнее.